Dukumira cyaravuye mu nzira. Bahora bavuga ati hariho ibihugu muri Afurika bitakwije ama conditions yo kwitabira inkino mpuzamakungu, mugabo twe mu nkino zose turemerewe kwitabira inkino mpuzamakungu, turakwije ibisabwa byose. Rwose aka gashimwe mushitse no mu gihugu mu gihe uno munsi ACMOA iriko irategurwa ibega mu gihugu c'Uburundi, mbega ntaco mushobora gusaba ko forum y'amashirahamwe yose ari ngaha mu gihugu cacu? Ibyo tuzobisaba duhuye n'umuvyeyi minisitiri asanzwe atujejwe, ari inkino mu mabanga yiwe, nivyo tuzomusaba. CECAFA twakiriye hano nta minsi mike, raporo batanze baba batanze amanota angana gute mu Burundi? Mbega inyuma ya CECAFA agiye kurikira? Uburundi bufite amanota meza cane. Zirya ndongozi za CECAFA zatugendeye, zaba iza CAF, zaba iza CECAFA, zaradutangiye raporo nziza. Barakiriwe neza mu gihugu, barashimye ingene bakiriwe mu gihugu, baba baje gukina, baba baje gusupervisa, bose bakiriwe neza. Kugira ngo urukino rutere imbere, arasaba nk'aba experts baza gufasha mu bijyanye no kwigisha aba coach, kwigisha abaganga, kwigisha aba arbitres n'abandi bagiye batandukanye. Uno mwaka turashobora kubona aba experts baza hano? Uyu mwaka nyene utarahera, ubu nyene tuvugana ngaha, turafise aba athlètes bashika kuri bane bazoserukira igihugu muri décembre, bazaba bari mu gihugu ca Arabia Dubai. Mbega nk'Umurundi, ni akahe karusho bagiye kwitabira? Ni ikihe kintu? Tungukira byinshi cyane, ko twahora dusa novyita nko gukumirwa, ko wasanga football yo muri Afurika iri kwifatwa cyane n'Abarabu, hokongera ko abandi ugasanga bagiye muri Afrique de l'Ouest, mugabo Afrique de l'Est ntibibuke. Uno munsi rero Afrique de l'Est dutanguye kwinjira, ni ukuvuga natwe ya mabanga tuzosesengura dukoreye hamwe n'abandi basanzwe ari inzobere muri urwo rukino, natwe dutangura kurondera inyungu z'ibihugu by'iwacu. Tugushimire cyane rwose kandi félicitations. Murakoze cyane. Baravye inguvu twakoresheje kugira tube dutanguye mu nyuma z'abandi, mugabo twe nk'igihugu c'u Burundi tube dushitse ku rwego ata deni dufise muri CAF, muri CECAFA no muri World Amputee Federation. Ivyo vyose nivyo barabirako, ni ingufu nyinshi twakoresheje. Sije jenyine, kumwe na timu yanje abanshimira twatanguranye tukaba dushitse aha. Twaritabiriye umwaka uheze inkino za Afurika, hama ubu turiko dutegura 2027, nta nkeka ko umugwi wacu uzotahana intsinzi. Ku rutonde rwa Afurika, Uburundi buri ku mwanya ugira gatatu, turafise ikibanza ca gatatu muri CECAFA. Nk'ubwo rugendo mwahoramo kugira ibyo mwari mugiye kurabira hamwe, Uburundi bwahungukiye? Uburundi bwahungukiye vyinshi. Ico nokumenyesha coco nuko ya ma contribution bagira ko kugira batumire ibihugu, twe nta deni dufise. Twe gushika ubu, yaba muri CAF, yaba muri World Amputee, hose duhagaze neza. Ku bijanye na NPC navyo, muri IPC nta deni dufise. Twimirije gutumirwa mu nkino za comité Jeux Olympiques zizoba 2028, twimirije gutumirwa mu nkino za Afrika zizoba 2027, twimirije gutumirwa muri Maroc ma 2026 muri athlétisme, ko ubu twe ntaco twovuga kidukumira. Turavye nivyo mwaheruka kwizerwa kuba icegera na cane cane c'umukuru arongoye CECAFA, ariko ubu nivyongeye kuronka amabanga mashasha na cane cane akomeye cane rwose yo guteza imbere urukino rw'umupira w'amaguru rw'abagendana ubumuga, eka no kurondera cane cane ico nokwita sponsor canke gushigikirana. Mbega uravye ayo mabanga mashasha yoba agiye kuborohereza bivanye n'andi mabanga mwari mufise, na cane cane ko mu vyo mwihaye ariko bandanya muteza imbere umupira w'amaguru wagenda? Ego cane, biroroshe ko sinkora jenyene, abo dukorana bari ngaha nabo. Ayo mabanga nahora njejwe ngaha, tuzobandanya dukorera muri bwa bumwe, ko nimba hari fédération canke comité paralympique iba irimwo amahoro menshi, ni iy'Uburundi. Ugiye uronse ico kibanza canke mugiye muri iyo komite, mugiye tuzi yuko ufise bimwe bimwe dukenye, cane cane ibijanye n'ibibuga, ibijanye n'ibindi bintu, mukaba mugiye kandi mugiye kandi ibijanye n'iterambere. Ibikorwa nsanzwe nkora vyo guteramisha abantu, canke ndi mu nkino, canke mu kuririmba, canke mu gukina amareresi, umukozi wo muri Fondation Ngoga Patrick. Tugusanze kuri aéroport kuno mwanya yo kwakira Perezida Ngoga Patrick kugira ngo ahabwe amabanga. Ni ibintu aba yakoreye, amaze iminsi akora byiza mu gihugu. Rero nk'uwatanguranye urugendo nawe, wakiriye gute amabanga aje guhabwa? Nk'umuvugizi wa Fédération Burundaise de Football des Amputés, turahimbawe cyane, turahimbawe ku rwego rw'akataraboneka kuba tuje kwakira perezida w'ubuperezida butatu: perezida wa Fondation Ngoga Patrick, perezida fondateur Fédération Burundaise de Football des Amputés, perezida Comité National Paralympique na perezida agiye kurongora iterambere ry'abagendana ubumuga, na cyane cyane abakinnyi b'umupira ku rwego rwa Afurika yose. Rero turahimbawe cyane, ni urugendo rutari rworoshe, ni urugendo utari umugabo ufata icyemezo yuko ugira ihangiro y'aho uzoshitsa ikintu, urwego utoshikako. Rero kuri uno munsi, imyaka 3 ibi bintu biheze bitanguye, ntitwari tuzi yuko yari perezida wa Fondation Ngoga Patrick gusa, mugabo ubu urumva ageze ku buperezida bune. Ahubwo mumfashe abamukikije kumuha amashyi. Novuga rero yuko ari akanyamuneza ntangere kuba tuje kumutegera kuno munsi. Urugendo rwari rurerure, naho hatabuze akandi gahazi, kuko urugendo ivyo tumaze twebwe tuba dushitsemo tuba tubanza tukabishira ku ruhande, ivyo turaba biri imbere nivyo duca dushira ko amaso cane. Uri usanzwe uri mu mupira w'amaguru wewe, ariko ibyo arongoye ni byinshi kubona umwanya mu gihugu cy'u Burundi nko mu mupira w'amaguru. Hano kote umupira w'amaguru namwe mugiye kwitegura gute, ko tugiye ko hari imanza nyinshi zimirije 2027? Umupira w'amaguru namwe mugiye kwitegura gute? Umupira w'amaguru sagaseseshwa rumuri. Murazi yuko intamba mu rugamba zanje ko z'abagendana ubumuga, ko umupira zirawufise. Tugiye gukina umupira w'akarorero, ya migwi yahora itugora gutsinda tugiye kuyitsinda. Naho nyene urazi ko bahora badutsinda ari uko bigoranye, ugasanga badutsinda igitsindo kimwe, naho nyene ku munota wa nyuma. Murazi yuko hari umuntu uko avyutse siko yirirwa. Rero tubamenyesha yuko ubu football y'abagendana ubumuga mu Burundi igiye gufata ijambo. Twe tugiye kuduza ibendera ry'igihugu cacu ciza c'u Burundi, kandi intsinzi, nababwira yuko intsinzi muzoyironka cyane kandi muzoryoherwa. Turifuza yuko abafana bazoba buzuye ngaha ku kibuga c'indege cacu Melchior Ndadaye, ari kubera umwana agendana ubumuga agiye kugendera. Usanzwe uri umuvugizi wa Fondation Ngoga, ukongera ukaba n'umukinnyi. Mbega muri aka kanya aronse ayo mabanga meza cyane rwose ku rwego mpuzamakungu wa Afurika, mbega kuri we n'akahe kamo wobwira bagenzi bawe mukinana canke muri rusange Abarundi? Ikintu ca mbere notera akamo bagenzi banje bakina umupira w'amaguru, intamba mu rugamba, nuko akarorero ka mbere turagafise. Aya mahirwe amakungu ariko arayereka ko Uburundi bushoboye kandi bufise akarorero keza mu nkino. Novuga yuko natwe tuca tugabyaza umusaruro, ahubwo tugaprofitiraho no kudugira hanyene kugira tubandanye mu makungu tugira ishusho nziza. No batera akamuro yuko twohindura je twahora dukina imikino, tukongereza inguvu cyane, abajejwe technique bakongereza inguvu, abajejwe physique bakongereza inguvu, abakinyi muri rusange bakagura courage. Novuga yuko 2028 nkuko mwumvise.